Anya laki din! Apo, agda kaya't naasawan dita panagis-isam mo, amay lang. Ha? Sino nga iti kasi narak mo iili? Jay kalakayan ka ni? Wano jay medyo laklakay? Wano jay kaedad mo laang? Ha? Sika talaga. Tila ibagbagam. Inton kwan adama kang. Oh, apay pay laang amapain ka? Kat isumatipod no? Basta, aguli magkalaang tanarigatan. Apay aya? Saan pa yung amo nilakay mo dahi tangar aramidam? Si kakit dimat. No amuna akit saan akong arumrumwar akas to'y. Ay nako, mayla. Isardeng mo dahi tangar aramidam. Saan mo nga urayan ama amo nilakay mo? Delikado. Ay, una yan na dya, Amayla. Awan samot ti panggap nang agbalbaliw. Way nga rin na. Naitulang nan samot ti kasi nga ugalin na. Ha? Saan na mabiyag? No saan ngaglalaki ti Jaske? Nagsingpot nila kay na. Ngam kasi pa'y lang aramiden na ti awanan paing. Bagbagaan yung tuman, Nana. Barang sumbrak itilapayag na ti bagayo. Awan, iti kasjay nga style na. Hay, di na denggan ti pamagbaga. Denggan na, ngam denggan na laang. Saan na nga amirisan? Sa bagay mo ti di Isokit di ajay tao ang makapasuron abagbagaan. Tadenggan na iti banger alapayag na. Irwar na mutlaang ijay banger. Ay, anya lakit din. Lakit din no asino ti masabat ko akas lakalansay. Si kamot gayam, Rosa. Anya? Sobramot daytan a kinakutong mo. Ay, naguyaw ka matan. Kat, man ano nga nung kastoy ti kinakutong ko? No isungarod ti pamagik. Anyat maaramidak ngay. Ti ko namkit di, kurang ka iti panangaywan nila kay mo. Iso akas ta nagkutong ka. Anya? Amangan no saan mo nga amo, nga addamanen ti pa umay abagyo. Bagyong Pipito. Ay na, nagpigsamot na ang dayjoy. Kasla Christine, kas kada Marce. Amangan no maitayab kay ti kas taon ay kinakutong mo. Anya? Anya, kas na timbaga ni Mayla kanya, manakaw. Wantatang, ay, naimbaglahangan ta, naranaan na amay at timod ko. Tano saan, amangan no pinagsasawak, kan nasipat ko pa'y. Bayamaw, nanakaw. Amu tayo mo na kas di asigaw ti ugali na ya, Mayla. Wana, ngam nalabas mat ngamin, tatang. Bayamaw, mantulat ta ka day. Maminsan pa'y nga ibaga na kanyak ti kasjay talaga at tutupak. Anya? Kasla da third ay na. Amin mo tan makita na. Dilawan na sa nakatawaan. Nyalakit din nagmayat adorabon ti subsub na. Oh, ang katawa ka man nan. Kas kala aguuyong. Ay na, nalagip ko ngamin ni Rosa. Tapay ni Rosa. Nagkutong nga ron. What? Anya to funny iti kinakutong na. Si kangkit dimat. Sa ludsodang pay laang, nakakatkatawa tamadlaw mo't ngamin akurang ti aywan na. Anya? Saan siguro apakpakanan nila kay na. Iso akas jay anasubraan ti kinakutong na. Si kamot Mayla, tila uyawam, sa mukat katawaan. Nagkutong ni Rosa. Amangan no itayab ti pa umay abagyo. Awan ton ti asawa ni Pedring no bilang laang.
Ay na, pasensyaan ko man ni Mayla, kumare. Kat, isumat. Pinasensyaak nga uray na galas ti ugali na. Awatan tayo latanan. Wan ngam nalabas ti kasday nga aramiden na. Apay, gaputan ako tungak. Kurangak iti aywan nila kay ko. Saan mo't apabaya ti asawak Diya ka man amo, nanya klase ti panagpampanunod, tadakin ko na. Ay, pangaasim man bading. Bagbagam di kayo mo. Tadi nalabsan ti agoy uyaw. Tanusyak ti masubraan. Amangan no anya pa ti maisawang ko kankwana. Malalala, wan mare. Bayam, tabagbaga akto ni Mayla. Uray gayam ko, saan ko matakanunungan ti aramid na? Siguro, uray ni bakit ilyang kurang mat iti aywan nila kay naan niya. Abay man na napanunod mo, ni bakit inyang? Nasabat ko nga rod, nagalas mo't tilangan na gapo iti kinakutong na. Anya? Saan nga amo no kurang ti kankanin na, wano kurang iti aywan nila kay na. Sika talaga, nagmayat ka kadalan, tap nagnakam ka. Tila uyaw ang babae. Saan mo't anak uyaw ti kinakutong ti may sa tao ka? Anya saan nga ibagbagamat? Nakauyaw takurang kat nga rod iti aywan, pabaya ti asawa da. Ay, di magas ka lang dito tirsena kaguyaw. Pumanaw ka man? Aywan, pumanaw ka talaga. Kas makita mo't, nakaporma ak iti kastaunay. Mapanamanan. Mapan ka manen makisarag iti other man mo? Sinungay kadakwada? Ni number 1, ni number 2, wano di kalakayan. Ay, sumardang ka man si kabakla. No awan tinasaya at nga ibagam. Agulimag ka, taamangan numangag na. Ha? Di ta ka man langan. Saan lang si katoy uyawon na ba? Oray ni Delia nga asawa ni pare Alberto. Uyawon na maglaang. Anya? Aga, semandayak kinamanaguyaw na. Anya lakit din ni Maylaya. Anya nga tati parikot na iti kinakutong me. Ibagbaga na mula ka no. Ako orang kano ni Dalia iti aywan nila kay na. Iso anak ko taong. Ay, una yan. No siyak talaga ti saan ama kapagtapal pagsasawak dahi jay kunaktumat. Bayamon ba kay? Bayam nga guyaw lata. No tutupam nga main. Kasla awan nagdumaan yun kasta. Anya? Amumutan ni Mayla. Kasla da kurkurang na. Kurkurang iti panunod. Iso asan mo natutupan? Ay, jak ambo no anyat karga ti ulo day di ababae. No utak nga tawon no. Ay, Awan kedi ti karga di ulo na. Nakauy-uyaw. Ultimo kinakutong ti tattao ket uyawon ken katawaan na. Win nga raw, naimbag ko ba noon na kay ayaw mo ti pamagina hanggang saan ba? Isuman, kunak no nila ang rosa ti uy-uyawon na. Tagayam, oray siya, kat katawaan na. Ay, tawanan bain a babae. No masabat mau, bagbagaam. Saan nakamot siguro sungbatan iti sana nasayat. Mabain mo ta. No dabain na kano denggan na ti may baga. Sinungbatan matlaangan ni Apo ti kararag ko. Ha? Sinungbatan na matlaangan ti kararag ko. Asapay lako matagsabat ta. Nana? Oh, nakaskas daw ka man ita.
Apay, nagsingpot tilangam makisarsarita kanyak. Ninanamot. Itatadak dito'y sangwanam. Katawaan ken uyawan na ko na. Mayat ti sangon-sango. Tapno mangagkaw. Saan atay mapan mo ibagbagay ti sabali a tao? Anya ka din day tang ibagbagay, nana. Ay, di ka man naging didingawan ng maum, si Kamayla. Kunam siguro, no saan kong amuti mapan mo ibagbagay ti taptaaw, ako rangak iti aywan nila kay kaw, iso anak ko tungak. Anya? Ha! No kuna makurangak iti aywan, si Kamot, nasubraan ka iti lalaki, iso analukmag ka, kasta kaday. Anya? Kunam siguro, no saan kong amot aramidam, adu ti lalakim, adalaklakayan, ken medyo lumakay, ken ububeng. Ha, kayat mun sa asyak ti mangidanon ken nilakay mo, Nana, awan day ta iti tungtungan ta. Saan kumamot akas ta, Mabuteng matlagayam da dya babae. No bilang tamay danon kinilakay na tararamidan na. Wan nga raw, imbagak ken kwa na, nga idanon ko kinilakay na tararamidan na. Ay na, kasta unay abuteng na. Ibagam na, barang agnakam. Uy, awan na, akurang iti aywan, ken makan iso nagkutunga. Anya ngay ti reaksyon na no ibagak anasubraan iti lalaki, iso naglukmag. Ha? No umay ni bagyong pipitaw, kat aglayos, mabalin pagbangkaan. Ay niya, ay unay nana. Katuan mat, gapoy ti kinalukmag na, mabalay na pagbangkaan. Oray man numano at tao ti agyan. Sanak man nagpangadwa ng ibagakan kwa na iti kasta. Ay, ustulaag mo tiday, barang agnakam. Isaw ti numero 1 nakauyaw dito yung lugar tayaw. Wan nga raw, iso ako nakan kwa na nga ipulong ko kinilakay na aramiden na. Mabutang lang nga raw. Anya? Masabat ko lang nilakay na talaga nga ibagak ko naktumag. Tamam maminsan nga agnakam. Ibagam, maruwam na dyan babae. Tapno agamiris mo't basita. Anya laki na yun. Apo, narabyan ka, Amayla. Ha? Dandani saan ka nailasin, gapo iti kinalukmag mo. Anya? Wanmat, naglukmag ka. Kanayon mo nga uyawan ti kinakutong ko. Kanayon mo nga ibaga, ako rangak iti aywan nilakay ko. No ibagak mo't sobraan ka ngay iti lalaki, iso akasta ti kinalukmag mo. Diyak kayat day ta pa nagsasaom si Karosa, tarimaanam. Pudno mo't ibagbagak saan aya? Anya? Nasobraan ka iti lalaki, iso akasta ti kinalukmag mo. Agasam man. Ta saan laang amay sa wano duwa ti kasinsinnarak mo, Jiili? Anya? Ibagbagam, amabalinak ang maitayab no umay ti bagyo. Ngam si kamat, mabalin kamot apagbangkaan, gapo iti kinalukmag mo. Mabwisit akpay kan ka, idanon ko kinilakay mo tiyar aramidam. Ha? Anya ka din day tangay bagbagam, Rosa. Kunwari ka pa, nakauyaw ka. Ngam di ka matkita ang naitabukod mo abagi. Anya lakit din aya, mahila. Ha? Talaga pagpungpung-tutin nakdaya babae. Asino man, hindi ka paapam. Dayjay man ako tong. Anya? Ibagbaga nakit din, anasobra anak kanu iti lalaki, iso analukmagak.
tiawanan bain. Anya, imbaga na daytaken ka. Nasabat ko itay ijay kalsada. Isumatan ti bagbagana. Dayta, nauyaw kan tumagamin. Anya nga ita, insubli da making kati sa Anya? No ko nam anak ko tungda takurang da iti aywan, si kamet, nalukmag ka, ta nasubraan ka iti lalaki, pakpakawan. Si kakit di mo, imbes nga isakit na, nga makikat-katawa kamutan. Anya, kasano nga sakit ka nga, kadamok mat asaan anasaya ater aramidam. Anya? Ay namayla, kabayatan alas sa papay, agsuri ka ding kadakwada, tani, ibagbagada nga idanon ta kanukin nila kay mutar aramidam. Ha? Ampay, di ka mabuteng, ha? Ang mga papanawan na ka din na oras nila kay mo, gapu itaramid mo. Kasta ti pa nagkitkitam kanyak, Mayla. Ha? Itaman pa kasta ka. Itaman pa saan ka nga aguy-uyaw. Sabay, fit kanyak da ito'y kawas ko ita. Kat madlaw ti kinakutong ko. Si kakit di mat kumari. Ne, ta kumari ko nang pahin kanyak. Kat awan mat ti kumarik akaskan ka. Awan ti kumarik anauyaw kan kaslabang ka. Naglukmag, gaputan na sobrani ti lalaki. Anya? Pudno, matsaan na ya? Ala, gusto ko man kumari. Naamiris ko asaan gayam anasaya at ti panaguy-uyaw ko idikan ka. Saan lang nga siya ti inuy-uyaw mo Ado kami. Amok dayta kumari. Ngam di ka madanagan. Tagsuri akmeten kadakwada. Iso asuri matkan ka Amok nga inuy-uyaw ka. Ngam ita saan? Ay, rumbang laang. Tanong saan? Siyak ti umaiji balayo ta ibagak kinilakay mo ti ilimlimad mo nga aramid mo. Ay pangasim matan ako, mare. Saan kan nga uyaw mo? Iso pangasim. Saan mo ko mga aramidan dayta? Naglastog ka. Nga mabutang kamot lagayam. Kunana la dayjay iso akas jay timbaga na ken ka. Adamatan kan kuha na no agbalbaliw no saan? Kabagay mo kidi No saan pa yung agbalbaliw, kat makasarak to iti mang tibab itingiwat na, ay nasayaat. Ha? Makaparurod ti kasjay nga ugali na. Bay amon, dinapatag, git na ibagam ti kayat mo ibaga ken kuha na. Ay, sa bagay matkit di Ala, mangantay kitin. Saan man nga iso ti pagsasaritaan tayo? Taad-ad-dalaang amabusbuy si takkan ko na. Si kamat gayam na sobraan iti lalaki. Ninanamat. Apay katpudno ba ta? Anya, nagmadiadang ganiti lapayag. Saan na ya? Wala na. Kasjay matlaeng iti panagdengeg mi iti kanayon mo nga ibagbaga. Anakutong kami. Gaputakurang kami iti aywan dagiti asawa me. Ha? Ita. Amomon ti masaer no adda ibagadaken ka. Sakbay ka ngamin nga aguyaw-uyaw iti padam ataw. Kitampay nga umuna day tabagim. Nana? Iti kasta, sanda nga isublikan ka dagiti ibatam asao. You know? Wana na. Ikarit nga ikatekon ti kasdi nga ugalit. Promise. Ha? Kundi promise ka. Enton kuan, madamdamag kuntumanan di taig-igid nga daw uyawam. Saan nana? Promise. Saanin ang maulit? Anya lakit din aya.
mamati kay kumamot akanyak, nana. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti maysapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayaw, Anya Laki din! Insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Danmarks YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, Panang Tarabay.